Peb yawg kom tawm tsav tsis mas tus no kuj tawm. Peb pom peb Ceeb Nqaij os. Ceeb Nqaij kuj pom, Ceeb Nqaij os. Peb thauj qhov tseem thaum kuv txiv lawv phaj yawg, kuv txiv txiv xwb. Yog ntawd tib Hmoob Lauj yog ncig tsis txhua ces tsis paub thiab na yog. No tuaj koom tib Hmoob Lauj nyob rau 52 na, koom ua nyuj dab. Yog li ntawd peb cov kwv tij Hmoob Lauj coob coob kawg nkaus tab sis mas tus dab qhuas li cas los kuj muaj na. Cov kwv tij no yog, cov no yog cov tsiab nqaij na. Yog lawv laij dab no lawv ua nyuj dab ces lawv ua ib tais laij xwb na. Yog li ntawd lawv kuj yog ib co yooj yim, coj yooj yim kawg nkaus li na. Txoj ntau ces kwv tij cov tsib txhim los muaj, cov cuaj txhim los muaj, 10 txhim los muaj, 13 txhim peb ntsau los muaj na. Ces nws li cas los kuj muaj tag nrho na, ntau cov ces hnub no tuaj koom ces lawv kuj yog nyuj dab kuj yog hais tias, kuj yog ib co coj tau yooj yim kawg nkaus li lawm, lawv yog Lauj tsiab nqaij na. Tsiab nqaij ces lawv kuj yog ua rau hauv tsev li qhov nej pom no na. Ces lawv ces ib tais laij xwb na. Tsis zoo li peb cov na, peb cov mas yog 10 txhim peb ntsau na. Cov no ces lawv yog ib tais laij xwb ces lawv rau ib tais xwb ces laij, tab sis lawv ua rau hauv tsev li qhov peb sawv daws pom no yom. Ces kuj zoo siab na, txawm zoo li cas los kuj nim, tab sis mas peb cov kwv tij Hmoob Lauj tus tsev coj li cas los xav kom peb muaj txoj kev sib hlub xwb, ces kuj yog qhov zoo na. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb sawv daws los saib no thiab. Ntawm no ces yog nyob rau ntawm tus Zoo Zuag tsev na, Zoo Zuag Lauj 52 na. Yog li ntawd coj peb mus saib kev cai Ua nyuj nrab ntawm peb cov kwv tij Hmoob Lauj 52 na. Peb ces Hmoob Lauj 52 coob coob tab sis mas coj nrab li cas los kuj muaj na.